Sam 92. Sabbath phatna la. Toupa kianga kipahthu gen leh tungnungpen aw, na Pathian phat a lasak thil hoih ahi. Zingsang a zahngaihna hihlat leh zanteng a na ginomna hihlat, thiltum theih gui sawm neite, pekgingte, kaihging tum, khasiathuaite toh a hoih hi. Toupa, nang na na sepin na hon kipaksak a, na khut thilhihte ziakin nuam inla ka sa ding hi. Toupa aw, na thilhihte thupi hi na tel e, na ngaihtuahnate thuk hi na lawmlawm e. Mimawl in hiai a thei kei hi, mihai in a theisiam sam kei hi. Migilou salou loupa bang a a hong nou ua, thil hihkhialte tengteng a hong phat loih letlot un. Tangtawn ading ahihmanin a hong om ding uh ahi chih. Toupa aw, nang zaw tangtawn adinga sangpi a om gige na hi. Toupa aw, ngai dih, nang hon doute, ngai dih, nang hon doute a mangthang dek uhi. Thil hihkhial tengteng hihzakin a om vek ding uhi. Himahleh gambawng dalki bangin ka ki na pahtawi a, sathau thak ka nilh ta hi. Ka mitin leng ka galte tungah ka thudeih a mu dia, ka bil in kei hon dou gilou saloute tunga ka thudeih a za ding. Mi diktat tum sing bangin a khanpha dinga, Lebanon tanga sidar sing bangin a khang huthut ding hi. Toupa ina suana omte, i Pathian huang sungin tuala khanpha ding uh. Upat nungin leng a gah lailai ding ua, tuipai kihkeiin a hing dipdip ding uhi. Toupa diktat ahi chih theihsakna dingin amah ka suangpi ahi a, amah ah diktat louhna himhim a om kei hi.